chava va lava. Ah, ya ya ya. Va cina va nga byeriwangi loko ku ba tigreme kolomo. Mara ndlwini ya hosi mi kuma ku swa tika. Se hi fane hi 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 swi weya swilo leswi hi vona ku hi lava swa misava kumbe swa Xikwembu na. Hi ku swa misava a swi heli. Aleluya kereke ya hosi. Misava i nala wa munhu. Nala wa vunharhu. Nala wa vunharhu i Sathana. Mi swi tivi ku Sathana xi le kule ngopfu. Xin'wana na xin'wana hi lumbeta Sathana. Hi rivala ku nala wo sungula hi n'win'winyi i nyama ya n'wina, wa vumbirhi i misava leyi mi hanyaka ka yona. Nala wa vunharhu i Sathana hi yexe. Yi ri u cukumetiwe la misaveni ene u xiki a karihini hi ku tiva leswaku nkarhi wa yena wa ku tirha i wutsongo. Se ku navela ka Sathana i ku hi destroy-a hinkwerhu la a hi herisa hinkwerhu, a hi tisela mavabyi, a hi tisela switlhavi, a hi tisela mpfilumpfilu, hi holova hi xihina. Mi kuma ku hi holovisiwa hi swin'wana leswi a swi fanele swi nga hi holovisi. I Sathana yoloyo, i nala wa vunharhu. Sathana kahle-kahle xi le ka number 3. Hala kun'wana hi va hi ku yi buba hi le hexe hala. Se na yena i nala lowukulukumba. Aleluya kereke ya Hosi. Yi kona kereke exikarhi ka hina. Yi kona kereke exikarhi ka hina na? Va ka hina a hi endleni swa Xikwembu. Hi ri karhi hi swi tiva ku masiku lawa hi nga le ka wona ma endle yini? Ma bihile. Hi nga naveli swa luya a hi swi tivi ku u swi kumise ku yini. Khensa leswitsongo u nga na swona. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Yi kona kereke kwala. Yi kona kereke. Tin'wana tiyindlu leti mi ti vonaka te ta mavayivayi, van'wana a va tleli ndzeni ka tona. Hi ku masiku ma bihile, van'wana va xuxa ri za ri xa, hi ku loko wo tlela wa biwa hi swilo. Van'wana va endla maphati siku na siku ku tanani nyama ya komu ku hi ta oxa hi karhi munhu hi sungula ku yi oxa hi vo ma 12 ya vusiku lahaya wa swi tiva ku loko se ya vupfa se ri ya kuxeni u endlela ku mi ta n'wi xuxisa hi ku a nga tiphini masiku ma bihile n'wana wa huma mi ku u le xikolweni Kasi u joyine ku devil worship kwini. Loko se a vuya, u vuya a byeriwe ku ku laveka ngati ya mhana wena. Ku laveka ngati ya papa wena. Ma vona ku dlayiwa hi mana wa wena hikuva a joyini swilo kumbe a joyinisiwe swilo. Masiku ma bihile, a hi dyi xin'wana na xin'wana laha hi fambaka kona. A hi nwi juzi yin'wana na yin'wana. Yingisa mapfalo ma wena. Hi ku kun'wana ku nwa ka wena juzi liya u joyinile. Ku dya ka wena sweswi a nga ta va u nyikiwile u joyinile. Kulukumba un'wana a ni rhivilela mhaka yin'wanyana ni ku u vulavule a nga titwanga hikuva na ye u dumile swo ka swi nga ri kahle ngopfu. U vulavula a nga titwangi hikuva a ri na mufundhisi. He kun'wana wa vulavula u nga titwi loko se ku yime mufundhisi. A ku phela loko hi fane hi vhiya munhu a ha ha yi kaya hi fika hi n'wi teka hi ku ximanimani ivi hi famba na yena hi ku yini hi ini hi n'wi lava laha ku nga na ntlangu hi n'wi nyika plate ya yena ya special leyi nga tirhiwa Loko a dya swakudya leswiya, loko ri pela a ya ku tleleni, u ta pfuka hi yexe hi vo ma-one ya vusiku kumbe hi ma-twelve, a ta le koveni, hina hi ta va hi tshamelerile. A fika ivi hi khoma hi vhiya. Va ku a ha hlongorisi. Va ta ku separa ngopfu ta ta swakudya swa le mitini. Ngo va ta famba va mi vhiya. Va ku a ka ha hlongori va ku mi tshama mi twa ku kwihi kwihi ku hlongorisiwe munhu, kwihi kwihi ku hlongorisiwe munhu. Ku tala ku mani mani u nyamalalile a nga tiveki ku u le kwihi. I swilo leswi a nga a swi dya u famba na ndlela a nga yi voni mara swo swi ta va swi n'wi fambisa ndleleni leyi yi nga ta ya yi ya n'wi fikisa la ku nga na vanhu lava va n'wi lavaka masiku mabirhi ku boha ni mara ni swi tivi ku vulavula a nga titwanga no mi xerhelanyana ku va na nkhefu masiku ma endlini ma bihile loko hi twa ku hala he ku na matimba he hala ku na matimba ivi mi tsutsumela u ta u ya koka na leswi a wu fanele u nga swi kokanga van'wani va n'wina mi ta byi twa na vukreste bya n'wina ku se byi le hansi hambi mo ka mi nga fi mara mi ta swi twa ku levhele leyi a mi ri ka yona ka swa xikwembu ingaku se mi chikile ingaku se mi endleni mi chikile mi swi twa ku swilo swa n'wina a swa ha ri ku endleni swona loko mi khongela mi twa ingaku xikhongelo xi helela kwala mazingheni se herisa ku yini mfundhisi u nga fambeli kule na mfundhisi wa wena a ni mfundhisi u vitaniwe hi xikwembu kahle kahle mfundhisi u fana na eriyani ma yi vona eriyani leyi nga vekeriwa ku a tiku eriyani yi le tlhelo rihi la tikweni yi endla ku network yi kota ku hatla yi khoma Se mufundhisi, loko Xikwembu xi veke mufundhisi kerekeni ya n'wina, xi ku veki tanihi Eliya ya ku loko n'wi mi khongela, swikhongelo swi hatla swi khoneka. Mi swi twisisile? Ku hlupha ngopfu endhawini leyi ku nga ri ku na Eriyani hi network, yi hlupha ngopfu network. Mara loko ku ri na Eriyani, Xikwembu xi vulavula na nandza wa xona, ivi nandza a vulavula na kereke. Hi yona mhaka na dyondzo ya namuntlha wa yi twa ku a yi fani na ya masiku. Hi leyi ni nga byeriwa ku ni tisa yona ka siku ra namuntlha. Loko no ka ni nga swi endli mina ni nge tleli a kaya ni ku ni lombiwa why u nga hundzisangi mhaka leyi. Na loko mi nga yi teki, wun'we u ta yi teka kumbe vambirhi va ta yi teka, yi va pfuna vutomi hinkwabyo. Masiku ma bihile, na loko mi lava ku lovoleriwa n'wana a swi byeriwi un'wana na un'wana ene ma khongela na ku mi rhuma vomani ka langusiwa. Van'wana va va nga ri ku swi tsakeleni, van'wana va ka va lovoriwa va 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 nga ri ku lovoriweni. A hi vekeni swin'wana na swin'wana vatsho, a hi vekeni swin'wana na swin'wana. Mongo munhu u vekela ti-result ta yena aka Facebook ti voniwa hi tiko hinkwaro, kambe u lava ku va endla yini hi ti-result ta wena kasi? A wo ti xavisa, wo ti xavisa. Wo tixavisa. Ku na swin'wana munhu u fanele a va na xihundla xa yena na Xikwembu xa yena. Va languseni kwalano. Ni ku a hi hinkwaswo byeriwaka vanhu maseleni, swin'wana ma tikhoma. Koloko va endleriwe tiya ya masi ma huma hi kona mahungu ma kona. Ku ve ku na jamu la tlhelo yi ku yi toteriwa. Ene loko mi humesa mahungu hinkwawo ma n'wina Va ya ma hundzuluxa loko ma vuya ka n'wina, ma vuya ma ta mi vavisa. Mahungu lawa n'wina mi nga ma vula, mara ma ya vuya se ma lotiwile ku ri tlhari ro mi vavisa. Ku baleka matimu ya 7, Johana u lava ku tsala tinhlamuselo ta kumbe ti-revelation ta matimu ya 7 hi ku loko ri baleka ro sungula u byeriwile ku swi vula yini, ri baleka ra vumbirhi ra byeriwa, ra vunharhu, ra vumune, ra vutlhanu, ra vusikisi, ra vuseven. Se loko ri heta ra vuseven a lava ku tsala, ni vulavula hi Johana muapostola loyi a nga tsala buku ya Hlavutelo, ivi Xikwembu xi ku, Ho! Sweswo u nga swi tsali ehansi, swi hlayisi embilwini ya wena. A swi tsariwi sweswo. Sweswo swi na maxava a ni swi lavi ku a swi tiva nkarhini wa yena loko a ta va a kha a chumayela. Leswi i xihundla xa wena, swi hlayisi embilwini ya wena. Ta ku baleka ka matimu ya 7. Lexi i xihundla xa wena, u nga swi tsali ehansi. Mara leswi xi nga swi pfumelela u swi tsaleni ehansi. Hi yona mhaka hi hlaya buku ya Nhlavutelo. Hi leswi Xikwembu xi nga swi pfumelela. Hi hlaya buku ya Johani, hi yena a nga tsala. Hi leswi Xikwembu xi nga swi pfumelela. Papila ro sungula ra vumbirhi na ra vunharhu, mapapila lawa hinkwawo lawaya, hi yena a nga tsala. Hi leswi Xikwembu xi nga swi pfumelela. Se ko tala leswi Xikwembu xi lavaka hi swi hlayisa timbilwini ta hina hi swi byela vanhu. Leswi Xikwembu xi lavaka hi swi byela vanhu hi swi hlayisa timbilwini ta hina. I vice versa. Kereke ya Hosi Xikwembu a xi mi vekangi aka Full Gospel ya ka Mninginisi hi xihoxo. Xi lava ku mi katekisa mi ri laha. Xi lava ku mi tlakula mi ri laha. Dzimani timitsu kwala kerekeni ya n'wina, tilo ri ta mi katekisa. Ma naleriwa n'wina loko mi ku mi nghena la ka kereke leyi. Mara why mi swi tivi ku na vanhu va mi navelaka? A ka vulavula na nandza wa hosi. Rito ra Xikwembu ri hanya tanihi vanhu va njhani? Va rivele vanhu. I mbewu i mbewu leyi nga ku endleleni. Ri ri hanyani tanihi lava vo tlhariha lava twisisaka swo karhi, hi nga hanyi tanihi lava nga twisisiki nchumu. Londzovotani nkarhi lowu mi nga na wona kumbe lowu mi nge le ka wona, hikuva minkarhi kumbe masiku ma bihini. Masiku lawa ma endle yini? Ma bihini. A wu yimisi lifiti swin'wana na swin'wana, khandziya taxi na van'wanyana hi ku masiku ma bihini. Khandziya bazi na van'wana hi ku masiku ma bihini. Loko ni huma namuntlha ni ta lava vo papa va ri axara enge ni onheteli ngo namuntlha. Mi nga khandliwa hi maribye. Se vo papa mi nga fambeli kule na mina. Ni ya xaveni mhaka ta mahosi. Vhangeli ni nga yi chumayela laha namuntlha laha. Ah, mara yi ta ku hanyisa. Yi tela ku dzima timitsu. U nga kayakayi. Ku xavisiwa na makhandlela na tipharafini va ku misava ya hela. U ri muzalwana hina u ta hi hlamarisa ngopfu. Hi khongela Yesu loyi a hanyaka. Loko hi fa a hi chumayeleni swin'we. Loko hi fa hi fela Xikwembu. Na loko hi hanya hi hanyela Xikwembu. Loko hi fa hi va hosi. Na loko hi hanya hi hanyela hosi. Se n'wina mi na problem ya yini? Hi ku mi wa Xikwembu n'wina. A hi sukeni hi na milenge ya hina. Loko yi ta, loko yi ta, Hosi. Mi nga langutiseli voice yo fana na Boti Vutlhari phela. Loko yi loko yi ta, Hosi. Hi hanya exikarhi ka masiku lawa ma nga biha mara hi hlayisekile. Na xiluva xo saseka xa baleka mitweni, xi hlumuka xi huma xi saseka. Mina na n'wina aka minkarhi leyo biha, eka masiku lamo biha, hi ta hlumuka ku fana na swiluva exikarhi ka mimitwa, mara hi ya mahlweni hi bloma, hi ya mahlweni hi xayina, hi ya mahlweni hi saseka, hi ya mahlweni hi khavisa, hi ya mahlweni hi yimela tilo aka minkarhi yo hetelela. A hi khongeleni hinkwerhu ka hina ku va ni swin'wana mahlweni ka Xikwembu. Masiku ma bihile, minkarhi yi bihile. A hi khongeleni Xikwembu ku xi hi pfuna hi hanya tanihi vanhu lava twisisaka, hi hanya tanihi vanhu vo tlhariha, hi hanya tanihi vanhu va ku kota ku londzovota nkarhi, hikuva nkarhi lowu hi nga le ka wona wu bihile. Hi hanya eminkarhini yo tika, hi hanya eminkarhini yo biha. We are living in the very last days, very dangerous. Hosi ya matimba, ha khongela hi vito ra Yesu, wena la hi tivaka hi mavito ma hina. Tintswalo, rirhandzu, matimba swi le ndzhaku. Khongelela kereke ya wena Xikwembu, yi pfuni ku yi hanyisa, u yi endla hi tintswalo, yi tlakuli hi vito ra Yesu, ku va na breakthrough ematlhelweni hinkwawo aka minkarhi yeleyo hetelela. A hi twi ku vanhu ve ri yini, hi twa tilo ku ri ri yini. Hi matimba ya mali yo kwetsima hi ala moya wa ku chuhisiwa, hi ala moya wa ku chavisiwa ka kereke etimhakeni hinkwato. Hi wena Xikwembu nga na rito ro hetelela. By the power of anointing, Jehovha mavatla wa Xikwembu u lulamile, u kwetsimile emasikwini minkarhi, a nga kona la fanaka na wena. In the name of Jesus, thank you God, amen. A hi khomaneni hi mavoko ya hina. Xikwembu xi a hinkwerhu ka hina sweswi hi nga yimisa swona. Let us kneel chain kwalano hi nga kona. A ni nga vitani altar call namuntlha. Xikwembu xi ta mi horisa mi ri kwalano. Xikwembu xi ta tisa ku cinca evuton'wini bya n'wina mi ri kwalano mi nga kona. Xikwembu lexi mi xi khongelaka xa hanya ene xi na matimba ku tlula swikwembu swa misava leyi. Ni ri Xikwembu lexi mi xi khongelaka xa hanya, xi va pe matilo xi ri xoxe. Vanhu loko va vamba tende va kayakaya va tiyele ku yimisa tende nyana, mara Xikwembu xi vambi matilo xi ri xoxe. Xi nge tsandzeki ku mi hlayisa, xi nge tsandzeki ku mi hlayisa, xi nge tsandzeki ku mi humesa mavabyini, xi nge tsandzeki ku mi humesa ndzeni ka xiyimo, xi nge mi tsandzeki. Xi hlayisa, xi hlayisa na swindzingiri, xa hlayisa. Mi hisa byanyi namuntlha, mundzuku bya hluka, hi ku byi hlayisiwa hi Xikwembu na byona. Xikwembu xa matimba, na khongela hi leyi kereke ya wena, va endle hi tintswalo ku navela ka timbilu ta vona ku humelela. masiku lawa mo biha aka minkarhi leyo hetelela na khongela Xikwembu xa matimba hlayisa vana va wena ku fana na loko u hlayisa Vaisrayele endhawini ya le Egipta endhawini ya le Goshen laha kun'wana a va vona xinyami va vona mitungu mara a Goshen swi tshamisekile ni khongelela membara yin'wana na yin'wana ya kereke leyi yi tekiwile ka Goshen ya yona va hlayiseka exikarhi ka milawu leyo chavisa leyi pfaka yi vekiwa hi tiko Jehovha mavandla ni eka wena anointing a yi vi kona ni khongelela na unity aka kereke ya Mningini Full Gospel ha khomana hi va xilo xin'we ha sapotana ha seketelana hi vito ra matimba ra Yesu Jehovha mavandla tintswalo rirhandzu a swi teki ndhawu horisa na lava vabyaku va kotisi ku va endla hi tintswalo hi matimba ya malokwetsima amen a hi beleni xikwembu xa hina mavoko a hi beleni xikwembu xa hina mavoko a hi xi beleni mavoko xikwembu xa hina i xikwembu xa matimba i xikwembu xa tintswalo hi nga ninginisiwi hi swilo swa misava leyi hi nga hemberiwi hi sayense ya misava leyi hi nga hemberiwi hi lexiya na lexiya hikuva hina a hi fambi hi vutlhari bya vanhu kumbe ku twisisa ka vanhu hi famba hi wisdom leyi sukaka ematilweni hi fambisiwa hi moya wa Xikwembu hi hanya hi revelation hi hanya hi hlawutelo a hi hanyi leswi na leswi hi hanya hi hlawutelo a hi pfali mahlo ya hina Xikwembu xa matimba ni khongelela kereke ya wena sweswi hi pfuni loko ha huma hi ya makaya ma ku hambanahambana hi famba hi tiyile hi nga ri na ku chava etimbilwini ta hina hi tshemba wena ntsena tintswalo ni rirhandzu a swi vi ehenhla ka hina hi pfuni hi ya hi hanya tanihi vanhu lavo twisisa vanhu lava va kotaka ku hatla va kuma revelation ya wena vanhu lava va tivaka ku rhandza ka wena hi kotisi Xikwembu xa hina rito ra wena ri vi ri voniwa emilengeni ya hina a ku ku wena ntsena u pimaka magoza ma hina hi matimba ya malokwetsini amen aleluya kereke ya hosi hi khensa hosi swinene a hi beni Xikwembu xa hina mavoko a hi sunguleni hi matimba ya hina a hi ni na xikombelo xa ku hi nga si tshama ho famba se va tivisini haleni ku hi na nkosi lowu nga langusana na a hi seketelaneni kereke a hi endleni a hi seketelaneni.